Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 8 kaq agosto killamanta. Lucas p'anqapi hatuyupaynintaq kashan 21, huch'uyupaynintaq 36. Qankunari wakichisqapuni kaychej ari, tukuy tiempo Diosmanta mañarikuspa, chay tukuy ima hamuq llakiymanta llusp'inaykichejpaq, ajinamanta runaj churinpa ñawpaqenpi mana manchachikuspa rikhuriyta atinaykichejpaq nispa. Noqanchisqa wakichisqapuni kana tiyan tukuy tiempopi mañakuspa orakuspa Diosmanta. Kay pachapiqa ancha llakiy ñak'ariywan kashanchej, chayraykutaq nishawanchis mañakuychis, orakuychis sapa día allinta kananchejpaq. Notapi nishan influencianchisqa ancha hatunmi kashan, parlananchis tiyan, purinanchis tiyan, maypichus Espíritu Santo kanan tiyan sonqonchispi, chaypi tiyakunan tiyan noqanchispi. Chantapis bendicionninqa wasinninchejpi kashan, chayraykutaq noqanchis mañakuna tiyan tatanchista kachamunanpaq Espíritu Santota tiyakunanpaq noqanchispi. Pay apaykachawasun, parlayta qowasun, bendicionta qowasun, pay llank'anqa noqanchispi, pay ruwanqa carácterninchejta Jesucristoman hina. Chayraykutaq Tata Diosqa nishawanchis sapa tiempopi mañakuy, orakuy, wakichikuy, mana manchachikuspa atinikuy tatanchejman, pay atiyniyuq kashan yanapawasunchis, ñawpaqman urqhuwasunchis, orakusunchis. Munasqa tatay, qanllapi atinikuyku tatay, noqayku mañakuyku Espíritu Santoykita llank'ananpaq sonqoykupi, chaypi tiyakunanpaq, kutirichinanpaq carácterniykuta Jesucristo carácter hinaman tatay, ama saqirawaykuchu, khuyakuwayku tukuy noqaykumanta, chantapis huchaykumanta perdonawaykutaq. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapa p'unchay.